ahora comienza lo que es el calentamiento de los Motos Racing, en lo que es la aceleración y el potencial de motor, el cual están corriendo aquí 1000 Racing y 1100 Racing, señores. Como ustedes pueden ver ahí mismo, señores, el sonido, siéntenlo, señores, sientan los sonidos, cómo se están moviendo esos motores, mi gente. Atención, estos, mi gente, los motores de alto cilindraje están calentando para venir lo que es la competencia, señores, de esta motocross, el cual se estará avecinando muy prontamente aquí en el Autódromo Internacional de las Américas, el cual nos encontramos aquí, señores, transmitiendo hoy domingo, mi gente. Estamos aquí hoy domingo 22, mi gente, llevándote lo que es este calentamiento de los motores 1000 Racing, señores, motores de alto cilindraje, el cual esta gente, mi gente, están demostrando lo que es toda la velocidad y el potencial que tienen esos motores, mi gente. Como ustedes pueden ver ahí, la aceleración de una motocicleta de este momento, señor, es fuerte, muy fuerte, señores. Por eso lo dejo debajo de este video. Denle like, active la campanita, les dejaré el video para que ustedes lo vean hasta el final, mi gente. Les dejaré todo esto hecho para que sean ustedes testigos de este momento.